Mijal salni bako APA-ni tom·aniko Williamnagar songjinmani Chisobibra IB-o ong·atanga. Tura Government College-ni chang 65-gipa Foundation Day-ko mijal salni bako manianga. NBC Bobol Dolni chadambanio sotamani sianggipa DSP aro SOT-rangko gisik ra·pilanirangko daka. Delhi songjinmani mande saksa, mande jinmarangni jakchi dokako man·enba sia. Sakantikon rimchaksoa da·alni skanggipa koborrangna, koborrangna esma salantian ia koborrangko knasona dam·enga. Koborrangko an·ching da·o niangskana. Bilsianti mani rongbaenggipa 1 September-ni 9 tarik Sonibar salni bako chang 65-gipa Tura Government College Foundation Day-ko maniangaha. Ia Foundation Day-ko maniani salo Meghalaya Legislative Assembly-ni Speaker Thomas A Sangma mongsonggipa sokobang·e bako ra·angeon, unbaksa a·dokni Education Minister Rakkam A Sangmaba ia tom·aniko ong·atani somio dongpae bako ra·angaha. Manderangna seng·ani bidako skie on·na gita Tura Government College TGC-ko 1958 bilsini September 9 tariko a·bachengataha ineba uamang talatanirangko on·engon, anga da·alo dingtangmancha ia salko manianiona mande ra·bee okamako man·anigimin namen kusi ong·beaha. Aro anga ia college-o poraiange da·alo ia nikgipa cholko man·e angna bilko on·aha ineba Rakkam Sangma skigiparangko mitele an·tangni kusi ong·anirangko parake aganangaha. Mikkangchi skulko namdapatani bidingo talatanirangko on·skengon, skulrango namgipa skia poraianirangko nangchongmota aro skianirangsan ong·aija, infrastructure ba skulo namgipa kal·susaanirang baksa dingtang dingtang nanganirangko sokbatna miksonganirangba donga ine ua talatanirangko on·angaha. Anga da·alo dingtangmancha ia salko manianiona mande ra·bee okamako man·gipa ong·ahanigimin kusi ong·anirangko parakatna nangnika ineba ua talatanirangko on·angaha. Anga da·alo TGC-ni Principal Terence D Marak baksa niksamsoa gnang name dake agan golpogrikna gita man·anigimin namen kusi ong·beaha aro ianigimin anga iani bidingo mikkangchi kamrangko ka·ani bidingo ba mikkangchi chatro chatrirang ia college-o poraie teng·sugipa aro niksenggipa ong·angchina inenba Education Minister mijal salni bako parakataha. Tom·aniko ong·atanio angni ka·sagipa ia bidamong college-ni skigipa professor-rang jemangan angni poraimiting somio angko guide ka·achim aro uamangko dingtangmancha mande ra·na sika aro uamangko nike kusiba ong·a ineba ua an·tangni kusi ong·anirangko parakataha. Anga uamangni an·seng baljoke donganina namen kusi ong·chaka aro angni bi·anio uamangko pangnan gualjawa. Pile anga changsate angni gisik ka·tong gimikchi da·alo angko mande ra·bee ia college-ona okamahanigimin mitelna sika ineba Rakkam Sangma TGC-ni skigiparangko mijal salni bako de·mitele aganangaha. Minggipin kobor, mijal salni bako East Garo Hills a·jani Williamnagar Chisobibra IB-o gitalgipa NGO dolni tom·aniko ong·atangaha. Ia gitalgipa dolni bimingko APA ba A·chik Progressive Approach ine done, uamang batanggimin July jao a·bachengahaba kuliangaha. Jeon uamangni kulianira ba miksonganira, uamang A·chik a·songni namgnina, re·mikkange namgnirangko manderangona kakket ong·e sokatna miksonge, re·mikkangenga ineba dolni dilgipa ba President Francis C Marak koborna aganangaha. Ia tom·aniko da·al salni bako Chisobibrao ong·atengon, ia tom·aniona Turani MDC Bernard N Marak, Ahamni dilgipa Gitcham Champion R Sangma, East Garo Hills a·jani saksa politics-o kamko ka·gipa Dr. PG Momin bako ra·angaha. Ia tom·aniona Garo Hills-ni dingtang dingtang bakrangoni sokbagiparangna mikkangchi maikai ia APA dolko dilanggen aro kamrangko ka·anggenchim, iarangni bidingo manderangna agan talate on·anirangko dakaha. Tom·aniona mongsonggipa sokgipa ong·e Bernard N Marak agan prakengon mikkangchi ia dolko re·dilanio angaba saksa ia dolni advisor ong·e ia dolni namgipa miksonganirangko chisokatna kamrangko ka·gen aro kamko ka·engon apsan ku·monganirangko on·china gita ua manderangko didiangaha. Sakgipin mongsonggipa sokgipa Champion R Sangma ua maikai ia APA dolora kamrangko ka·genchim aro maikai ia dolko bikotchengaha, iani bidingoba ua jinmana aganangaha. Je kamrangan Garo Hills-o chu·sokgija aro kamrangko namrike ka·gija dongengachim, iarang pilakon chinga ia APA dolan niroke kamrangko ka·anggen ineba ua aganangaha. Apadolni President Francis S Marakko batanggimin bang·gija salna skang mangmangsan JNV-o ong·anggipa case-ni gimin sing·on, uamang iani bidingo DC-ko grongaha, aro da·o dipet obostarangko sandienga, aro sakna man·gipa bi·sana, andin sana banani cholrangko on·angna ku·rachakaha ineba ua iani bidingo aganangaha. Ia gitalgipa dolko bogotengon da·o dipet uamango unit-rangko songa dongkuja, indiba bang·bata bakrangonin uamang baksa bakrimna sikgipa dolrangba dongaba, manderangba dongaha. Jeon re·baenggipa salrango uamang unit-rangkoba songna miksongani donga ineba President uiataha. Sir, ia A·chik Progressive Approach dolko maia miksonganio aro maidakgipa kamrangko ka·na miksonganio kuliahachim? Iani gimin bang·gija talatna nanggen. Angni biming Francis C Marak ong·a. Anga da·o ia A·chik Progressive Approach-ni kamko kam ka·enga. Aro anga ia dilgipani jako kam ka·engon anga miksonganirang bang·a aro dingtang dingtang issue-rang donga. Da·o niatgenchim ong·a ong·ode an·ching baditana an·chingni a·gilsak development ra·baenga, ba an·chingni society-rang jelbaenga, uarangko niatgenchim ong·ode an·chingna dingtang dingtang aro bang·bea sinjetanirangko an·ching man·aniko nikenga. Uni gimin anga da·alo anga President-ni jakko ra·e kamko ka·na am·engon, ian dakgipa issue-rangko dingtangmancha society-o jekai onchepa aro dingtangmancha society-o neng·nikaniko man·enggipa jatrang bang·a. Uni gimin uarangko anga dingtangmancha ra·doaniko an·tangni dilgipa ong·e an·tangni jakchi kam ka·na sika. Aro anga da·aro salo an·tangan experience ong·enga, ba an·tangan chagrongenga, an·tangan uienga. Dingtang dingtang office ba department-ni, government-ni department-rango an·chingna man·gnirangko man·jaenga, sokatna nanggiparangko sokatjaenga, re·bana nanggiparangko changpenga. Iarang gimikan an·chingna scam ba corruption ong·a. Ia corruption ba scam-rangko anga dingtangmancha chel·atna sika, an·ching A·chik a·songoni. Aro da·alo chinga man·a dipet ia corruption free ong·ate an·chingni district-tangko, an·tangni state-tangko kam ka·na sikenga. Uni gimin anga angni Progressive Approach-ni President ong·e ian dakgipa society-o singjeta man·giparangko anga dingtangmancha uamangna re·mikkangna aro ja·ku de·na am·enga. Na·songni ia dolko bikotanira basako bikotachim, sir? Chinga ia A·chik Progressive Approach-ko bikotade July-ni 25, 2023. Dakgimin mingsa sing·atna gita skenga, ua jean batanggimin ua Navodaya Vidyalaya-ni obostani bidingo, jeon ragging ka·gipa ong·achim, ua bi·sani bidingo na·simang Deputy Commissioner-ko grongaha ine chinga niksoenga. Ian dake ong·on Deputy Commissioner na·simangna maidakgipa aganchakanirangko on·achim, sir? Chinga ia JNV ba Navodaya-ni bidingo chinga jako ra·on, chinga a·bachengaoni chinga iako jako ra·na man·enba kusi ong·aha. Mainoba ia Navodaya-o skangni ba iara culture ong·pilengahana. Ia dingtang dingtang chonarangko, chonbatarangko, ia junior-rangko dal·batgiparangni ragging ka·a ba doke sate roa. Uni bidingo chinga ia da·o batanggimin salo obosta ong·gipani bidingo ia DC-ko grongaha. Aro DC chingna, bia chingna ka·dimeaniko on·aha aro ia victim-ni noktangna ba victim-na bia ka·donganiko on·aha. Jedake bia ia victim-ni neng·nikanirango, bini saknaanirango, sana bananirango bia una tangka paisarangko on·na gita aro hospital-ni bill-rangko gamna gita bia ku·rachakataha. Aro dosko dakgipa manderangko judiciary ba magistrate-ni jakchi bia inquiry-ko dakgen aro dakani ja·mano dosko nika ine nika ong·ode, uiaha ong·ode bisong uni kri kamko ka·gen ine chingna agan talataniko on·aha. Minggipin kobor, batanggimin 2002 bilsini September 9 tariko A·chik National Volunteer Council, NVC bobildolni chadapanio so·otako man·e sianggipa DSP Pechon S Sangmako gisik ra·na gita mangkrong tarie uni bimingko see dongipa biap 6 foot 7 dode gitok sorok samo South Garo Hills a·jani police-rang Sonibar salni bako uamangni siani salko bilsianti gisik ra·anirangko rakenga inenba talatanirangko man·soaha. Ia salo Pechon Sangma aro gipin police-rang NVC bobildolni manderang Chokpot jolo dongnue dongengako kobor man·soenba bobildolni manderangko sandina gita Baghmaraoni Sipari gita dakbagipa ramako Chokpot-ona re·bamiting somio tanggitik NVC bobildolni manderang 6 foot 7-o dode gitok ramao dongsoe police-rangni re·baenggipa Gypsy gariko bilakbegipa silchi tarirangchi gosoan baksa gopretgnigipa bomarangchi godapsoachim inenba nikna man·gen. Je obosta ong·anion sakbonga police sipaidorang ia obosta ong·anio sina gita nangaha. Iani gimin ia sianggiparangko bilsian ia biapo gisik ra·na gita manironga ineba talatanirangko on·angaha. Uamang ka·dongbee a·doktangna janggitangko on·kange sianggipa police-rangko gisik ra·e uamangko salam ka·e uamangni janggirang tom·tome neng·takchina bi·chake bilsianti ua biapo September-ni 9 tariko gisik ra·atanirangko dakronga inenba koborna uamang aganangaha. Minggipin kobor, Delhi songjinmani damsa biapo mande saksako jinma manderang doke sate saknate siataha. Je obostakon Delhi songjinmani damsa biaponiko knasona man·enga. Obostani gimin talatani gitade, ua an·tangni depanteni gipin manderang baksa dakrikmiting somoiokosa naljokatna chingachim, iamiting somoio uko itachi skoo dokropenba siataha. Je obostaan Sanjay Colony area ong·aha ineba talatanirangko man·soenga. So·otani siatgipa mandekon Mohammad Hanif minga, jean ia biapo porter dake kamrangko ka·enggipa ong·achim. Uo depante sakgni donga, jeon uamangba saknaanirangko chagrongna gita nangaha.